Halo guys, halo guys, aku baru pertama upload YouTube. Ya, hari ini aku pengen main Minecraft sekarang. Maaf aku agak sakit gitu dikit guys. Oke guys, sekarang kita mode survival, cari kayu. Gimana kayu? Gimana? Oke, itu kayunya. Oke, langsung aja kita ambil kayu ini. Aduh. Oke, kita ambil kayu ini guys. Terus kita bikin apa ya dari kayu ini? Pokoknya ya kita bikin apa namanya? Ntar aja lihat ya guys. Oke, bikin kayu. Mana ini? Gini, stick guys, stick. Nah, saja. Oh, ada ayam. Ada ayam. Ya ini belum bisa. Nih. Ya. Apa-apalah. Main skop naik. Kop. Oke guys, langsung aja guys. Yang sini. Kali. Tuh. Kita bikin dulu dong jalannya. Jangan nggak apa namanya. Wah, batu nih. Nah, batu lumayan. Jangan. Kita ambil batunya guys. Oke, kita ambil lagi guys. Lanjut. Oke, langsung aja ya. Aduh, mana? Ini. Oke guys, aku agak-agak kurang fit. Oke guys, kalau berisik di rumah. Nah, ada om aku. Kita langsung aja ambil batunya. Aku dulu itu punya YouTube guys, tapi YouTube-nya belum diverifikasi. Jadi ya udah, aku diblokir sama YouTube. Blokir, sedih banget. Iya guys, itu juga aku main Roblox. Kan aku bikin channelnya Minecraft doang nih. Oh, udah penuh ya guys. Oh iya, udah penuh. Lewat mana ini? Ya ampun. Oke. Wih, ada kuda. Halo. Jauh kali nih. Apa namanya? Equipment apa namanya? Crafting table. Bedang, pickaxe. Ini. Tap gak tuh? Lah, beli 2. Beli 3 itu malahan. Kita toro guys. Sorry guys, batuk. Oke, langsung.
Langsung sini guys. Aduh. Tunggu. Oh guys. Oh itu cuman itu. Oke. Kita nggak ketemu call nih guys. Iya nggak ketemu call. Terus juga ini guanya gelap. Gak ada apa-apa gitu. Ini gak ada apa-apa. Halo babi. Haram, jangan haram. Tapi lucu guys. Apa itu? Oh kuda. Sorry guys. Kita pindah aja ya. Biar enggak ini. Pindah aja dah. Apa ini? Tumbuh lagi ya. Sorry guys. Kurang fit aku. Wih, ada gua lagi dong. Kita ke sana gak ya? Ya boleh sih. Kita ke sana guys. Let's go guys, let's go. Ada lava dong. Tandanya apa tuh? Ada lava yang ada enggak sih. Aduh, kena air. Sorry guys. Kol dong. Ada kol. Sayur kol nih, enak nih. Oke. Kita ambil lah guys. Kita ambil. Maaf guys. Guys, aku pengen ngingetin. Aku kan minum es terus, jadi batuk. Ini katin aja sih. Oke guys, kita ambil kol ya guys. Main ini. Lava. Ada apa lava? Coba guys. Lapa guys. Musik. Guys, trap. Tidak guys. Tidak. Ya. Uji coba doang. Malah kebakar beneran dong. Sorry guys, aku lagi sakit. Minum es terus batuk. Udahlah, tinggalin aja dah. Kita tinggalin aja di sana. Tidak apa-apa ini, ya gak? Kita ambil yang baru. Udah mulai ini ya guys, malam nih. Slow guys. Nggak bisa. Ya nggak bisa time set dong. Udah kecil. Udah mulai hari mulai malam guys. Tidak. Tut. Aduh. Nah, crafting baru lagi nih. Sini aja dah, sini. Sini aja nih.
Mana ini gua? Hidup di dalam air, guys. Apa dah? Tempatnya ada rumah. Ini kita harus kemana ya, guys? Ini aku. Aku bingung, guys. Mau kemana nih? Ada laba-laba situ. Ah, aku punya ide. Nah gini guys. Terus juga bikin torch bisa. Mana weh? Oh ini dia. Nah akhirnya terang juga. Ada kehidupan guys. Ya udah guys, gini dulu ya videonya ya. Kurang fit juga aku. Goodbye guys, bye bye. Episode selanjutnya ya guys.